Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina, Arendel. Introdukshon Karta na Romanonan parti tres. Den e video aki nos lo papia di e kapitulonan en general, pues esaki ta kapitulo den e kartanan di Romanonan. Pues e kapitulonan den e parti Romano Den e e kapitulonan den e karta di e Romanonan, mi a partié den diferente parti. Ke men esaki ta bai ta e ta parti tres di e introdukshon, pero esaki ta e video number uno di e kapitulonan den e karta. Pues nos a tende kon eigenlijk e idea bini pa skirbi e kosnan den e partinan anterior, anto awor aki mi ta bai splika un tiki mas e kapitulonan e parti en general. Via di e karta aki, Pablo tabata instruí, motivá i empoderá e hendenan ku no ta hudiu kiko nan tin ku kere, anto kon nan tin ku sigui. Den kapítulo un te ku kuater, el a elaborá riba salbashon di hende humano. Despues, pa e sigui papia di Hesus, Anto kon Hesus a forma un aliansa nobo i un relashon pa ku e diferente gruponan ku tini? Anto el a forma e grupo nobo di famia ku e ke pa nos por ta parti di dje, ke men di su famia. Pasobra manera bo san sa, bo tabata tin dus e hudiunan, Anto bo ta tin e no hudiunan. Anto e ta ke pa tur hende bira un. Den e hudiunan ta tin diferente divishon kaba. Anto e e zelotanan, e saduseonan, e fariseonan, e efesenan. Anto asina ei laga nos bisa ora e movementu aki a bini Ku hendenan kier a sigui Kristu, hendenan kier a siña di Kristu, kon e hòmber aki di Galilea ta hasi. Anto Hesus a bai forma un aliansa nobo pa tur hende bira un. Anto esei nos tin ku komprondé hopi bon. Tur hende mester ta un, pasobra ta humanidat nos ta. Nos ta un humanidat ku Dios a krea, ta p'esei nos mester bira un. Pues, den e karta aki, struktura i hierargia ta importante den un organisashon i un ehérsito òf un estado. Anto dor di struktura i organisá tur kos, bo lo por limitá káos. Anto p'esei Pablo tabata splika esaki na plaka chikitu pa tur hende por komprondé ku Dios ta na kabes den e persona di Kristu i ku nos tur ta parti di e kurpa. Ke men niun hende no ta mas ke otro, pero nos ta un den Kristu. I nos tur tin un funshon, un tarea i un propósito, pero pa Kristu. Masha importante pa abo i ami sa nos funshon den e kurpa di Kristu pa por funshoná optimal. Anto no kere ku nos ta mas ku otro, paso pia mester di kana, man mester di mishi bendishoná, kurason mester bati, kabes mester pensa, anto nos tur ta parti di e kurpa di Kristu. Ke men di wowo mester mira, boka tin ku papia, anto bo mester sa unda bo ta ubiká den e kurpa di Kristu pa bo hasi tambe lokual ku mester hasi pa Kristu. Dios bendishoná bo i enjoy the journey.